Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Melba. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nagayatak iti tomboy. Nakaragragsakak. Gapo taado ti itid na kanyak ang inginaen abambanag. Kas kuma iti alahas kenda dumapay. Ngem kas laad dalata kurang na. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Melba. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Hoy, Melba. Anya ti pampanunutam? Di mo matkutsin day ta merienda. Wan nga rod, anya ka diti pampanunutam, Melba. Diyak maawatan tirignak. Kasla agayatak ka ni Jerry. Ang boyfriend ko ni Tomby. Ay, anyan day taarik nam? O sige. Kukwam lang ni Tomby. Takukwak mo't ni Jerry. He, sumardang ka man si Kabakling. Hoy, Ni Tomby ti maibagay kan ka, tababae day jay. hoy, wrong. Diyak kayat day di atomboy. Ni Jerry ti kayat ko, Iso ti kayat kong agbalin a fafak. Saan nakaakayat? Tababae ti kayat na. Saan katakaskan ka nga daipos, iti sango na. Ah? Hay, ipos ka di day jay. Hoy, da kayo adwa. Tulungan da kun iti parikot ko. Ay, unay mat ngaminan day taarik nam, Melba. Wan nga rod, Ay, no kayat mo, Pagidan ng idan adwa, Nga hoy, Bakling. Anya paggidanan asasawam mat. Ay, nako, Anya nga minayatipod no arik na, Melba, Ni Tomby, nagsayaat kanyak. Saan anaimot? Ngam no kasta asarong karan nak ni Jerry. Kasla maragsakan nak. Ngam, amom friend, mas naragragsak ka no ni Jerry ti boyfriend mo. Ngamin, pud no nga agak ti lalaki ti agak na. Uy, correct. Uy, sarap. Hey, sumartang ka man, si kabakla. Ay na, Melba, ibagakan ka. Mas enjoy ka lips to lips ti lalaki. I know. Oh my gosh, I love it. Ay, sumartang ka man dita si kabakling. Hoy, ibagbagak lang ti agpaiso. Angam, kasanungatan ni Tomby no i-break ko. Hoy, Sapay nagadutit itid na kanyak. Tabak nangkat nga rod. An-anwam ti material abanag, no saan mo't akompleto ti ragsak mo. hoy, correct. Wen, husto amin ana ibagayo. Kat sige, panunutak ana imbag. Oh, atoy, para kan ka. Inggatangan ka itinapintas abang. Nangina day tang. Kan inggatangan ka pa'y itinangina ko intas. Mabalin mo nga isalda no kayat mo. Mabalin mo latang ilako no kayat mo. Agyaman nak, Tomby. Angam, sobran samat tanda ito eh. Pasig ang inginaan dagitigat-gatangam apara kanyak. Awan anyaman na. Kasta, ti panagayat ko kan kang. Kan gimatang akon itisidaan anaimas. Tapno saan kan nga gluto pa'y. Sige, nasayat no kasta. Ala, intan ije ko sina, tamantan. Dituya kon amang rabi. Sige, Kan dituyak maten amaturog Kayat ko nga minti agina na adangkos. Tanabanugak ko na iti trabaho iti opisina mi. sige. Sikat ti makaam mo. Nakaturugan ni Tomby. Nabannuga talaga iti trabaho na. Inag-agkanak. Katsak amuno naragsakak wano saan. Kabayatan nga agin inagak kami. Ni Jerry ti ada iti panunot ko. Anya ka din daytoy ang mapaspasamak kanyak.
abang ko iti boarding house. Agyaman ak balasang ko. Aywan gayam. Kapinanom tay tumboy ang mapmapandita boarding house mau. Kasla naturog pa'y dita idirabi ay. Tanakitak arimwar itay agsapa. Ni Tombi dayjay, nana. Gayam ko. Gayam mau? Wanaw karelasyon mau. Ha? Ay, awan ba't kit di bibiyang ko ah. Tinaskan kit agbayad ka iti abang mau. Kan awan dakas ngar aramidam. Nana? Kan, anda tay nakita ka mapmapandita boarding house mo, anataer alalaki. Boyfriend mo ka day? Kwa. Gayam ko, nana. Ahay, kunak no boyfriend mo. Ngam, kas makita ka agbagay kayaw. Ha? Wan, Melba. Bagay kayo launa, iti dayjay agwapaw. Mangan kalat ta, Melba. Di kagdanag, siyak ti agbayad. Adda kwartak dito eh. Baya man siyak ti agbayad. Kalpasan ti pandangan ta, ipasyar kay di balay mi. Kaya't nakaamam-amo ni nanang ko. Ang nakababain. Anya ko matipagbainam. Di kagdanag. Nasayat ni nanang. Sige. Malang araw din. Mangantan. Si kagayam tinakunan ni Jerry nga ar-armon na balasan ko. Wanana. Napintas ka balasan ko. Agyaman ak, nana. Ngam nakurapay laang ti pamilya mi. Nakurapay mat ti pamilya ang nagtaudak, nana. Nubilang takayat mo ti anak ko, kat sumbatam to. Sa anak apulos ako muntra, balasang ko. Wow! Nagmayat dito'y turod anang ipanam kanyak, Jerry. Nagmayat ti angin na dito eh. Magustuhan ka di dito eh. Wen, Jerry. Oh my God. Mapantay ti dayjay aban... Oops! Agyamanak, tanda tengel mo ti takyag ko. Tano saan? Amangan no natumbaag. Melba, Jerry, mabalin ka di ngagkak ta bibig mo. Jerry. Melba, I love you. Jerry, I love you. I love you too, Jerry. Oy! Talaga? Oh my gosh! Nag-lips to lips kayo ni Jerry? Uy, friend, kumusta kay tirik na ti agak ti lalaki? Oy, I know! I love it! Ay, siyak lakuman, tinag ka ni Jerry. Ay, no, crush ko dahi di atalaga. Sinong bata ko ni Jerry? Hoy, bakling. Di mo ka din nangagti ko na ni Melba. Sinong bata na kanon ni Jerry? Wen, nangag ko. Angam, kasanon ni Tombi? Kwa. Naidumduma tirik na ka ni Jerry. Naragragsakak no iso ti kaduwag. Ken, adayo, nasamsam iti agig na. Saan ka di? Siyempre, kasta talaga. Oh, saan ka di, Melba? Pudno. Oy! Ala! Ket, amangan met no inpidignakan iti kaladaan. Ha? Uy, saan Kat, kasano nga rod itan ni Tombi? Oy, i-break mo an. Alangan adwada iti biyag mo, Wen, kasta ti aramidag. I-break ko ni Tombi. Anya, break tan. Apay ngay. Anya tinagkurangak. Naragsakak, tanam amo ka, Tombi. Agyaman nagtasaan ka anaimot kanyak. Nagadu dagiti insagsagot mo kanyak.
Nga mas naragrag sakak no ni Jerry ti kaduhak. Anya? Ni Jerry? Oh, talaga natangken ti ulo day di tao. Kinasaritak idin adi nakapakibiangan. Gaputak kukwakan. Ngam iso ti pakariknak iti pudno aragsak, Tombi. Mas pinyam gayam ni Jerry ngam iti siya. Melba, ad-ado ti kwarta ngam ni Jerry. Sorry, Tombi. Pilyak ni Jerry. Gaputa iso ti pudno a lalaki. Kat si dadaan pa'y amang ikalay sa kanyak. Anya? Sorry. Ngamuaswasan tanti amin kadata. Isublik dagiti amin ngayon inted mo kanyak. Okay. Awan mabalin ko. Nukas na ti pangadang mo. Kat dagitin inted ko kan ka. Saan mo nga isubli? Inted kun kan ka. Iso ama ka mo ka. Naramatam. Wano ilakong. Day tatipod no, Nana Mayan. Iso amas pinilik ni Jerry. Gaputa mas naragrag sakak no iso ti kaduhak. Ay, wan! Husto lang din naramid mo, Melba. Tati babae para iti lalaki. Kat ti lalaki para mat iti babae. Nana, Damagan ka man, balasang kaw. Ay, ayatom ka di talaga ni Jerry. kuha Nana, Diyaka mo. Basta naragsakak no iso ti kaduhak. Mala, paliiwam ana imbag tiriknam. Saan ka ngagdardarasudos, tanarigat ti agbabawi iti udi na. Wan Nana, maawatak ti kayat niyo asawan. Napasnak ti panagsarsari tayo itay iti may sa abaket. Iso asanak ng masidag. Ni Nana May anday jay. Ti akin kukway ti day ti pagababangak asilid. Kastagayam. Wen gayam, kagap-gapo itay ni Tombi dito'y dagos ko. Winaswas kon ti amin kada kami. Sigurado ka kaditi riknam. Amangan mat no iso talaga ti kayat mo. Saan? Siga ti kayat ko, Jerry. Awanin sa balipay. Agyamanak no kasta. Kayat ko nga kalaysatan iti mabiit. Kasta ngamin ti kayat ni nanang. Kayat na kano makita ti apo ko na kadata. Kalay sa adagos? Wen, agkalaysatan iti kabiitan na panawen. Maya, tanadamag kong agkalaysakan, Melba. Day tatipod no, Tombi. Nasakit man. Naskan nga aklunak. Tombi, No apay ngamin asanak anang palin apudpud no alalaki. sorry talaga, Tombi. Ni Jerry ti ay ayatag. Katsapay ko ma, tamasarakam tumot ti pudno aparakan ka. Alang wanan. Awan mabalin ko. Sapay ko matadi ka gumurgura, Tombi. Katsapay la ko ma, tamasarakam ti talaga aparakan ka. Another day without your smile. At itiregalo ka da kayo, Melba. Envelope. Pasit agad ang data. Kablawan kayo, itinaragsak ang panagkalay sa'yo. Sabay ko matag na na yun, tiragsak yun. Agyaman kami, Tombi. Bro, di mo baybayan ni Melba. Namnamaam deta bro. Nanayon ko matiragsak yun. Agyaman kami. Sanda ko maalaklaksida na. Kaya't kulat na agpapagayam tayo ko mo. Saan ka adaka sa tao, Tombi? Nulakit kaya't da kami apagayam, pagyamanan mi dayta. Ang yamanak. Ulitak timang kablao kada kayo. Happy wedding. Sapay ko tamay sa akto aninong tagbaling nga anak yun. Namnamaam dayta, Brad. Saan ka kadingag babawi ang nakikalay sa kanyak? Saan, Jerry? Ay ayatan ka.
Iso anak ikalay sa akin ka. Ay ayatan ka, met. Iso nga kalay saka. Maragsakan ak unay. Kastak, met. Ay ayatan ka unay, Melba. Ay ayatan ka mat, Jerry. Nakasubli ka gaya man dito opisina kalpasan ti leave mo, Melba. Wen, nena. O, anya? Kumusta ti honeymoon niyo kina Jerry? Siyempre, naragsak. Why? Di, nag-enjoy ka? Hoy, bakling, anya manan ti kayat mo asawan iti dayta. Ay, danga. Anya ko matikayat ko asawen. Di na magkulaeng met no nag-enjoy iti panagpa-share dang agasawa. Wen, bakling. Nag-enjoy ak. Makitam, nena. Sabali lang amin ti adda iti panunot mo. Alawanan. Hoy, Melba, aganak ka adagosan, ah? May sakto aninang. Uray siya ka. May saak tumot aninang. Dakayon to ti agparis ka ni Tombi. Ay, Jack kayat. Nataer alalaki ti kayat ko a Paris. Nataarmot ni Tombi, ah. Ay, basta. Jack kayat ni Tombi. Ala, wanan. Sigikit din. Ingkayon itilamisaan nyo. Agtrabaho tayon. Okay. Jerry, aginawa kon. Kanayon ang maditirusok ko. No, kasta. Addanton anak ta. Sikan tumot ngamin. Basol mo daytoy. Jack pa'y kumakayat ti agsikog. Kagura ka. Di kan gumura. Tinasayat. Kuyugan kang agpakita iti doktor. Madia talaga tiriknak. Kayat ko timangan itinaalsam. Ala, ibagam amin na kayat mo akanin. Tagatangak. Jerry, Hmm? agyaman ak ha. Ngamin, may saakton nga ina. Kan may sakto matan nga ama. Ay ayaten ka, Jerry. Ay ayatin ka met Melba. Sika, ket sikan tulat ti ayatek. Aging gatong palbiag ko. Ita, duan ti anak mi kini Jerry, Mr. Lonely, nadungo kan manang ipateg a padre di pamilya ni Jerry, ket sa anak ang nagbabawi, anak asawa ken kuana. To'y pagayam mo, Melba. Agyaman ak pagayam Melba iti daytoy apakasaritaam, husto ti kunada, at ti lalaki ket para iti babae, ket ti babae para iti lalaki. Nga isumet di sinurot mo, ket sapay la kuma, tagnanayon ti ragsakyo asa nga pamilya. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Melba. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Computer Recording Technician Leonard Ributazo, ken musika Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.